Amayianda nigo agendete koenekigwa magega y'omosacha oyomo korwa ase ekenyoro kia Giteri ekegotoka ase ward ya Gesusu ebunge ya Nyaribari Masaba goita omwana oye goika ogokwa. Koreng'ana neamate eyio nigo abete kagotoma omwana oye omonyaroka oyio ore ekerasi kia gatano ase eduka ase korende abete gakonyorwa koirana Nonya nabo ki kiairerete koimokia egetambokero gi'okomoita. Nigo babete bagoteema komominyokia goika ase nyagitari ya KTRH erinde konyora obogwenia ase korende abete gakobanyora, naboigo omosacha oyio gochia bichuko. Amarieta ane nserete omochengo, amagoso aya nabo achete ase ogotancha, omwana oyo iga achete omwana agatomwa. Akaba buna nachererwe aka, agachia koba buna nkomoaka are, kumbe omwomisi. Nabo twaimogete mambia yaye, tokaira omwana nyagetari edispensary, korwa togachia tokagenda naende gesusu, ntoteneni tore speed koira omwana nyagetari, tokaba referred Kisii level six, nabo toigetie omwana. Ekero twamoikio, Abayuda nabo babete bagotema komokonya bakomobekera embeo, bono bakantebia chibesa chiatakeire 10,000, omwana amanye gokorera omochokoro one amanye gokorwa scanning. Bas, nkaimoka nabo mbutete obotuko obwo bogakia, nkaimoka korwa town saa kumi na moja na nusu. Aba naigete iga saa kumi na mbili ne chidakika iga chitari inke, nkaeresa abanto moroche ntabwati amaboko, ne chibesa echi ne chinkong'u, nchiarenge ande, bas omoerio nabo batemete ase banyorete, endugu yane omonene isaboke, akaenda mpaka town, agasurika omwana oyo one noo arenge oyo ise omwana. Nere omorende to nere twachete nero, endugu yane ekero yaika akagamba na abanyagitari, nabo arusetiwe embeo eyio akabekerwa amache, ekero akure amache omoerio akairwa scanning, agaakwa omotwe egatoka omotwe tobwate injuries, lakini okora ng'a gochakera iga goika ochie koba na omwana abete affected. So rende, omogaka oyo agacha akairana agaika saa tatu chia botuko. Bono naende tokirete togateba naende atakire bono akwo omobere omogima x-ray, naende echie ne chibesa chiatakeire. Meanwhile riria tokonya gosurika chibesa buna chitaiyo ande, na inche moroche buna imenyete. Omoerio, ekero twabangire naende abanto batimboke, egoika chinsa iga riria tobangete tokanyora omwana tokoigwa riboti osire. So rende ise ekero achete korora igo. Chindugu chigaika maate, nkamoeresa omwana buna airwe moche sachiraki. Omwana oria agasira esega akagenda, atwarete obwoba. Omanyete abange gotwara obwoba, nka abana baria nkomoira emechando, naende naende. Bono omwana oyio nabo achiete igo, ntoramanya ase are up to this time.